Расіянка патлумачыла, чаму высмеяла беларускую мову, але не выбачылася. Я люблю Беларусь. Мне очень нравится Минск. Блогерка пад нікам госпожа Эвелин высмеяла беларускую мову і пасля хвалі хейту ў свой бок запісала тлумачэнне. Я цукеркі ў шакаладзе, блядь. Дзяўчына выклала шасціхвілінны ролік, у якім кажа, што не хацелася б, каб за гарэзны пук так моцна кідалі каменем. Недавно я узнала, что правильно не Белоруссия, а Беларусь. То, что Минск — это не Россия, и то, что Беларусь — это отдельная страна. Насмяшылі дзяўчыну самі словы, якіх яна раней не чула. За сваю рэакцыю, якая абразіла многіх, блогерка ўсё ж не выбачылася. Я точно не хотела никакого негатива в свою сторону за то, что я просто выкладываю свою жизнь, свой лайв-контент, выкладываю реакцию свою на какие-то вещи, которые я вижу первый раз, они мне кажутся незнакомыми, и я могу над ними посмеяться. Но это посмеяться просто потому, что прикольно, а не потому, что «А, какой бред, так смешно, просто бред». Нет, это формат того, то, что мне реально было с этого весело, потому что я видела это первый раз в жизни.